Khristu sungah kong it Jesu i u le naute, tuni i zak Lai Siangthote tungtawn in ah tawmno khat lungngai khawm in ah bup khawm nuam hi hang. Lai Siangtho masa sung i tak ciangin ah Pasian in ah mihingte hong bawlna thu, Pasian thu ah ei mihingte in ah a tawntung in ah hoih khin thei lo, a tawntung in ah zong sia khin thei tuan lo hi hang cih thu i mu hi. Tua i hoihna tungtawn in ah zong sia kik thei, tua ciangin ah i siatna panin zong kikhel in ah hoih kik thei hi hang ci-in ah Lai Siangtho masa Ezekiel Lai Siangtho sungah i mu hi. America gama minthang thugen siam mahmah minthang Fulton Sheen, Bishop Fulton Sheen in ah bang na gen ngei hiam cih leh, "Every saint has a past, every sinner has a future." Mi siangtho khempeuh in ah amaute i nungthu na nei uh a, mi mawk mi khial khempeuh in zong amau i mailam thu nei uh hi, ci-in ah na gen hi. A cihnopna in ah bang hiam cih leh, mi siangthote ahi uh hangin amau zong mihing mah ahih manin amau i thanemna tampi tak tawh na om ngei uh a, ahi zongin tua panin ah tha la in ah Pasian tawh kigawm in ah Pasian hehpihna, Pasian phatnate, Pasian i hoihnate a muh tak ciangin ah kikhel in ah mi siangtho a suak na hi uh hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah mi mawk mi khial ci-a i koih mite zong amaute in ah mailam thu ah, nuntak nading mailam thu ah amau den a i cih mi siangthote mah bang kikhel in ah mi siangtho a suak theite, amau i mailam thu ding tampi tak om lai veve ahih manin ah mawh nei ci-in ah ko huai lo in ah, pampai huai lo hi cih nopna hi. Tua manin hih Ezekiel Lai Siangtho in genna sungah zong mi khatpeuh in ah mi hoih, mi gilo ci-in ah a kikoih hangin ah ama nuntakna kikhel in ah hi leh mi hoih pen suak thei hi. Tua mah bangin ah mi hoih ci-a a kigen khat zong pen ama hoihtatna, gamtat hoihnate khawl in ah gitlohna tawh hong gamta kik leh tua mipa pen mi gilo tangin ah ama i bawl, a beisa hun a mate a bawl thuphate zong mangthang thei lai hi ci-in ah Lai Siangtho masa sungah i mu hi. A khit tak ciangin ah Lungdamna Lai Siangtho i et tak ciangin ah tuni Topa Jesu in ah note i diktatna in Lai Siangtho siamte le Pharisee-te sangin na diktat zaw kei uh leh vantung gam ah na lut thei kei ding uh hi ci-in ah gen hi. Diktatna ahih kei leh righteousness, ahih kei leh holiness, siangthona zong kici thei hi. In ah hih Pharisee-te, Lai Siangtho siamte in ah diktatna ahih kei leh siangthona pen bangci mu hiam cih leh thukham zuihna pen amaute adingin ah siangthona. Thukham na zuih leh nang pen a siangtho, thukham na zuih leh nang pen a diktat khin. Ahi zongin ah Topa Jesu hilhna ah thukham pen diktatna tawh a kikim hi lo. Diktatna i ngah nadingin ah, sianthona sungah i tun zawh nadingin ah thukham in ah eite lam hong puak bek hi in ah, thukham pen sianthona hi pah lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tuni hong gen hiam cih leh, nangmah i lungsim puak, thukham na zuih leh zong bang lungsim tawh nang tua thukham zui na hiam? Thukham zui napi in na sanggam, na gei, na kim, na pamate tawh kilem loin gensia in, ahih kei leh kosan in, mawhsak in, mihai ci-in na kampau khak leh hehna lungsim tawh na om kinkin a leh tua in ah nang pen diktatna sungah na tung zo lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Lai Siangtho mun dang khat ah khangno khat Topa Jesu kiang pai in ah sianthona ahih kei leh perfection, kicinna ka ngah theih nadingin ah Topa aw, bang sem ding ka hiam, ci-a dot tak ciangin ah Topa Jesu in dong hi. Thukhamte na zui hiam? Zui mah ing. Tua ahih leh na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte pia in, a cih tak ciangin ah tangvalpa pen kihei kik hi ci hi. Hih munah bang kimu thei hiam? Thukham zuihna in ah a kicinna ah hong tun thei leh Topa Jesu in ah, aw, nang pen a siangtho hi ci, kicing ci, pai ta uh ci hi. Ahi zongin ah kicingsa nai lo, Topa Jesu in kicingsa nai lo hi. Na kim na pamte tawh bangci nuntak na hiam cih amah in nakpi langsak hi. Tua manin Topa Jesu i genna tuni i lungngaihpih ding in, a tawpna lamah mawhmaisakna, Pasian tawh kilem nading in biakpiaknate nasiatakin na bawl hangin na sanggampa tawh kilem lohna khatpeuh na neih khak zenzen a leh tua na piak ding biakpiakna nusia phot in, na sanggampa tawh va pai inla, va kilem phot, va kilem masa in ci hi. Tua manin mi tampi tak pen Pasian tawh kilem ding pen lunggulh mah hi. Pasian tawh kinai nuam mah hi, ahi zongin Pasian bawlsa mite tawh kinai ding pen haksa sa. Mi siangtho Augustine in bang ci hiam cih leh, you are ashamed to sin, to sin against your brothers, your neighbors. You are not ashamed, sorry. You are not ashamed to sin against your neighbors, but you are ashamed to ask pardon. Cih nopna bang hiam cih leh, na sanggam khat tungah na mawh ding pen haksa sa lo, zumhuai sa khol lo pi ci-in, amau tungah ka mawhna maisak in na cih ding bang hangin zumhuai na ngaihsun na hiam, haksa sa na hiam ci-in gen hi. Tua manin mawhna khat peuh i neih tak ciangin, i veng i paam tungah khialhna khat peuh i neih tak ciangin, Pasian tungah mawhsutna sacramentu om nawn ahih manin Pasian tawh kilem ding hanciam ahih hangin, a mi taktak tawh i kilem zawh loh tak ciang tua kisik kikna pen kisik kikna man zong hi lo kha ding hi. Tua pen tuni-in Lai Siangtho in hong musak hi. Tua manin diktatna i ngah theih nadingin thukham khempeuh i zui khin phial zongin, eite in charity a kici inteh, itna tawh i nuntak zawh a, i kim i paam tawh it kilem a i nuntak zawh a, mite mawhna en maisakin, ei tungah hong kimawhte en maisakin, ei mawhnate zong mite tungah hong maisakin i cih ngam khit tak ciangin Pasian tawh ki-it kilem, Pasian tawh kilemna a ngah, diktatna taktak a ngahte hi ding hang. Tua manin tu hun, tua hun sungah Pasian tawh kilem kik ding hun, hun hoih ahih mah bangin Pasian tawh kilem ding i hanciam kawmkawmin, i gei i kim i paam a om mite tawh zong it kilem in, mawhmaisakna te kipia in, bek tham lo in, eite i mailam ah beisa hun in i khelhna khempeuhte kipuahpha in, mailam ah a siangtho nuntakna diktatna ni in, ciamciam ni.